Musolmanolla beci sintar hotá hoilé beci sintar hotá. Amerikaye hoódde añára successfully attack goijjí hoódde Iranor tinnán nuclear site or mazé. Nize Donald Trump or mukóttun video speech diyóre hoiyé dé héçe, añára hoódde successfully attack goijjí, kamiyab óiyi tinnán zagar mazé attack goitté, zaga hínor nam óiye dé hoódde Fordo, Natanz, baade Isfahan. Tinnán nuclear facilities site or mazé Iranor añára uottún plane loi zaiyóre bom mari faijjí, añára success óiyi buli hoiyóre ete Donald Trump e video speech loiyóre hoiyé. Aró Twitter or mazé leikké dé bere borai goríyóre leikké, duniyair honó military ye hoódde nila gorí zaiyóre mariyóre aái no faittó, ziín hoódde añárar military mari aiccé. Ehón hoódde Iranor air space ottún neli giyói añárar plane ókkol ziín maitto gil, tinnán zagar mazé beci dhoóñr dhoóñr bom felaiyé, zeçé Iranor nuclear banade, nuclear facilities tinnán zaga hínor mazé, nuclear site or mazé. Toi hoi no fari muúmikká zaiyóre lorai ibá hondilla ó, fura duniyailla beci dhoror hotá de ki. Eçé Amerikaye zodi sendilla continue involve óren hoódde óile lorai ibár mazé Israelor fúañti, eçé China yó bazibó, hámaká baade Russia yó bazibó, en hoódde óile beci hoilé beci bodda lorai óibo duniyair mazé. Zedún dec asé duniyair mazé, beggúnolla hóti óibo de endilla dehá zar. Amerikaye aró hoódde ki, añárar hoódde US Navy submarine hoódde join óiye hoódde, hontún firing line e zibá attack goríbo, Navy submarine, submarine loiyóre uggúa zibá missile ókkol maruwa, submarine ottu zai fanir loi, fanir bútottu zaiyóre, hañsat zaiyóre mariyóre matta fanir bútottu aijja goi di fari. Hoódde añárar US submarine, US or Navy submarine also join óiye, hoódde uottún missile maribólla, héndilla hoiyóre hoódde media ókkole lekér, Amerikattú hoiyé dé mozin. Kintu uán direct Amerikar Donald Trump e proudly borai goríyóre hoódde ki añára success óiyi, tinnán nuclear facilities or mazé añárar bom felaité, añárar plane uottú zaiyóre Iranor mazé, hoiyóre direct video loiyóre speech diyóre hoódde yián tuáñra ehón yiántu fúniba. Time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the three key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordow, Natanz, and Esfahan. Muúntu zaiyóre hálote dehá zadde Israel adde Iranor mazé zibá lorai soler híba aró hóraf óibo de endilla dehá zar ni. Beggúne Iranolla ekka dua goríba.